Je vais vous lire le mythe de Daphné, issu du livre Persée et autres métamorphoses. Des métamorphoses amoureuses. Daphné. Fille du fleuve Pénée, Daphné fut le premier amour d'Apollon. Cette passion ne fut point l'ouvrage d'un hasard aveugle, mais celui de la colère de Cupidon. Le dieu de Délos, fier de sa victoire sur le serpent Python, en voyant Cupidon qui avait bien du mal à tendre la corde de son arc, lui dit « Pauvre petit garçon, que prétends-tu faire de ces armes trop lourdes pour ton bras si faible ? Elles me conviendraient bien mieux à moi, qui peux frapper sans faiblir les bêtes sauvages, faire couler le sang de mes ennemis, et qui vient d'ailleurs de transpercer d'innombrables flèches le venimeux et gigantesque Python. Toi, contente-toi d'allumer avec ton flambeau je ne sais quelles flammes amoureuses, et ne t'avise jamais de comparer tes triomphes aux miens. Ton arc, mon cher Apollon, peut sans doute atteindre bien des cibles, répond Cupidon. Mais c'est le mien qui t'atteindra. Et si toi tu l'emportes sur tous les animaux, ma gloire est bien au-dessus de la tienne. Sur ce, il s'envole dans les airs de son aile rapide avant de se poser sur le sommet ombragé du Parnasse. Il tire de son carquois 2 flèches dont les effets sont contraires. L'une fait aimer, l'autre fait haïr. La première est dorée, sa pointe est aiguë et brillante. La seconde n'est armée que de plomb, et sa pointe est émoussée. C'est précisément de cette flèche plombée que le dieu atteint la nymphe Daphné, la fille de Pénée. C'est de l'autre qu'il transperce Apollon jusqu'à la moelle des os. Soudain, Apollon aime. Soudain, Daphné fuit l'amour. Elle s'enfonce dans les forêts où, comme Diane, elle aime à chasser les animaux et à se parer de leurs dépouilles. Un simple bandeau rassemble ses cheveux qu'elle a négligé de coiffer. Bien des prétendants voudraient lui plaire, mais elle rejette leurs hommages. Seule, elle parcourt les forêts, pleine de dédain pour les hommes qu'elle ne connaît pas encore, se moquant de l'amour, du mariage et de ses liens. Souvent son père lui dit « Ma fille, tu me dois un gendre !» Il lui répète souvent « Tu dois, ma fille, me donner des petits-enfants !» Mais Daphné repousse l'idée du mariage, comme s'il s'agissait d'un crime. Et entendant ces discours, elle rougit pudiquement. Son visage devient alors plus charmant encore. Elle jette ses bras délicats autour du cou de Pénée et le supplie. « Mon père bien-aimé, permets-moi de ne jamais me marier. Jupiter lui-même a bien accordé cette grâce à Diane. » Pénée cède aux prières de sa fille. « Mais Daphné, à quoi te sert de fléchir ton père ? Ta beauté t'empêchera d'obtenir ce que tu réclames, et tes charmes s'opposeront à l'accomplissement de tes souhaits. » Cependant, Apollon aime. Il a vu Daphné. Il veut s'unir à elle. Il espère obtenir ce qu'il désire, mais il a beau prédire l'avenir, sa science le trompe et tout espoir est inutile. Comme on voit flamber la paille après la moisson, comme la flamme consume les haies, si pendant la nuit un passant imprudent en approche un flambeau ou l'y jette au matin, ainsi s'embrase et brûle le cœur d'Apollon. Et l'espérance nourrit un amour pourtant promis à l'échec. Il voit les cheveux de la nymphe flotter négligemment sur ses épaules. Que serait-ce, dit-il, si elle les avait arrangés avec art ? Il voit ses yeux briller comme des astres. Il voit sa bouche vermeille. Il sent que ce n'est pas assez de la voir. Il admire ses doigts délicats, ses mains et ses bras blancs que rien, ou presque, ne couvre, et ce qu'il ne voit pas, son imagination l'embellit encore. Daphné fut plus légère que le vent, et c'est en vain que le dieu cherche à la retenir par ce discours. « Chère nymphe, fille de Pénée, je t'en conjure, arrête, ce n'est pas un ennemi qui te poursuit, arrête, nymphe, arrête. La brebis fuit le loup, la biche le lion, devant l'aigle, la colombe timide s'envole épouvantée, chacun fuit ses ennemis, mais c'est l'amour qui me précipite sur tes traces. Que je suis malheureux. Attention, prends garde de tomber, que ces épines ne blessent pas tes pieds, je ne veux pas te causer aucune souffrance. Tu cours sur des sentiers bien escarpés et difficiles. Ah, je t'en conjure, modère ta vitesse, ralentis tes pas, et je te poursuivrai moi-même plus lentement. Apprends au moins qui est celui qui t'aime. Ce n'est point un montagnard grossier, ni un berger inculte chargé de la garde des troupeaux. Tu ignores, imprudente, qui est celui qui te fuit, et c'est pour cela que tu le fuis. Les peuples de Delphes, de Claros, de Ténédos et de Patare obéissent à mes lois. Jupiter est mon père. Par moi, tout ce qui est fut et doit être est révélé aux mortels. Ils me doivent l'art d'unir aux accords de la lyre les accents de la voix. Mes flèches portent des coups inévitables, mais il en est une plus infaillible encore. C'est celle qui a blessé mon cœur. Je suis l'inventeur de la médecine. Le monde m'honore comme un dieu secourable et bienfaisant. La vertu des plantes m'est connue, mais il n'en est point qui guérisse la maladie d'amour. Et mon art, utile à tous les hommes, est hélas impuissant à me guérir moi-même. Le dieu va en dire davantage, mais saisie d'effroi, Daphné, fuyant encore plus vite, n'entend plus ses discours. Alors de nouveaux charmes frappent ses regards. Les vêtements légers de la nymphe flottent au gré des vents. Une douce brise agite mollement sa chevelure déployée, et tout dans sa fuite ajoute à sa beauté. Le jeune dieu en a assez de faire entendre des plaintes inutiles et se laisse emporter par l'amour sur les traces de Daphné. Il les suit d'un pas encore plus impatient.
Quand un lévrier aperçoit un lièvre dans la plaine, il s'élance rapidement après sa proie, dont la crainte hâte la course. Il s'attache à ses pas, il croit déjà la tenir, et le cou tendu, allongé, semble mordre sa trace. Le craintif animal, qui n'est pas encore pris, évite les morsures de son ennemi, échappe à ses crocs déjà prêts à le mordre. Tels sont Apollon et Daphné, poussés dans leur course rapide, l'un par l'espoir, l'autre par la crainte. Le dieu paraît voler, soutenu sur les ailes de l'amour. Il vole, il poursuit la nymphe sans relâche. Il est déjà prêt à la saisir, déjà il effleure de son haleine brûlante ses cheveux flottants. Daphné, elle, pâlit, épuisée par la rapidité d'une course aussi violente, et se tourne vers les eaux du Péné. S'il est vrai, dit-elle, que les fleuves ont un pouvoir divin, mon père, aidez-moi, ô terre, ouvre-toi, ou détruis cette beauté qui me devient si funeste. À peine achève-t-elle sa prière, que ses membres s'engourdissent. Une fine écorce enveloppe son corps délicat, ses cheveux verdissent en feuillage, ses bras s'allongent en rameaux, ses pieds tout à l'heure si rapides se changent en racines et s'attachent à la terre. Enfin, la cime d'un arbre couronne sa tête et en conserve tout l'éclat. Cependant, Apollon l'aime encore. Il pose sa main droite sur ce qui est désormais le tronc d'un arbre à l'écorce naissante. Il sent palpiter un cœur. Il enlace ses rameaux, il les couvre de baisers, que l'arbre paraît repousser encore. « Eh bien, dit le dieu, puisque tu ne peux être mon épouse, tu seras du moins l'arbre d'Apollon. Le laurier ornera désormais mes cheveux, ma cithare et mon carquois. Les généraux victorieux te mettront à l'honneur lorsqu'ils marcheront triomphants vers le Capitole. Tu protégeras l'entrée de la demeure d'Auguste, encadrant de tes feuillages le chêne. Et de même que ma blonde chevelure conserve à jamais sa jeunesse, la tienne sera faite d'un feuillage verdoyant qui ne fanera jamais. » Apollon se tait, et le laurier agite doucement sa cime, inclinant ses rameaux. Daphné, d'un signe de tête, paraît accepter enfin les faveurs d'Apollon. Livre 1 des Métamorphoses.